Tes. Ya dah.
Shalom, selamat hari Minggu, amanami, inanami, nang anakon nami sa luhut na. Anon dung sipul warta, maredema ur week Judea. Tapasada ma rohata, tapuka ma parminggota, maredema hita sian bukwede nomor sia Mamukasan ayat sada su sahatu ayat tulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ali debata, jala parbadahon badakku dopak bangso na so daulat roha. Say palua maahu siyan bawa siulahon si paoto-oto dohot hajekelon. Ay hodo debata haroroan ni haguguakku. Tongos ma hatiuronmu dohot hatigorammu. Akan na menuguaw pataru au tuduluk ni habadayonmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita.
Ali amanami na di banua gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disegai akka ulaun ni si bolisi, say padungo hami marhite-hite toddim na badiyay, asa unang tarpede pami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami sa liling di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima patik ni debata, imana tersurat di buku Yohanes bidu 14 ayat 21. Manang ise na maniyob akka patiki jala diradoti, ido na holong roha di ahu. Alay di haholongi dabangido na holong roha di ahu, ahu pe holong do rohakku di ibana, jala papatarokku ma ahu tuhibana. Ido sahat na, rap mangido gugu mahida, tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Yes.
tatopo tima dosatta di adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugu na suhatudusan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahuulahami marhite siyan pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite siyan tubu-tubu ni rohanami narwai, nang siyan pakatayon nami nasoture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alay natarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni i, asima roham dihami ali debata nami. Perdinggan bahasa jala parasi roha doho ala ni anak haholongammu ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami sa luhutna jala suruma tod di perbadiay to roha nami be. Asa terbaik kami manguloy ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabisahat hami tuhanguluan na sorasuda na pinarbagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata baga-baga siyan debata, taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jahoba, nung nga diarsaki ho ahu marhite siyan akka dosam, jala nung nga dilojay ho ahu marhite siyan akka hajahatommo, ahu tutu ahu sadiri manalesay akka pangalosim ala ni hadiriyokku, jala endang be hupay ingot-ingot akka dosam. Asa nga po di debata na digidjang. Amen. Hata ni tuhata nagabi turpuk epistel di permingguata di Manogoton, ima dadienet sian buku pesalmen, bidu 126, mamuka sian ayat sada, 1 ayat 6, tajahama marsikat soring. Edde hananakok, dinamulak tinogihon ni Jahoba, akan na terbuang sian Sion,
dusun halak na marnipi do hita. Godang matongon na binahin ni Jehovah tu hita, jadi marhilas ni roha ma hita. Akan na marilu-ilu laho manabur, marulupulup do sugut laho manggotil. Olat nido sahat na, martua do halak na tumangihon hata ni debata, jalan na upiopsa. Amen. Rap tahatid dakon mahaporsyaw tay, songon na hitinadakon ni dongata sa haporsyaon, disadok portibiyon, rap mahita madok, au porsya di debata Jehovah, ido ama pergugu na suatu dosan, na tumapalangit do tano, au porsya di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinursilang, na tua tu banuaturu dungitanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siyamun ni debata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, disima ibana, pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsya diton di Porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria to Kristen akan na badia, do di asisan ni dosa, do di atay na mandok, mulak mangulu do sugo daging ni halak na umate, do di anguluan na sorasuda. Amen. Tikting di Minggu Judika tanggal 6 April 2025. Parjolo Goar ni Minggu
ta sadarion ima minggu judika, luluhon au ale Jahoba, sian pesalmen 47 ayat sadaa. Dohot tema nunga sesa akadosami. Paduahon ruas napinda. Mamuka sadarion minggu 6 April 2025, pindah huria sian HKBP Depok Sada, ima keluarga ni Amata Hezron Perez Sitompul, Inata Dita Luciana Boru Panjaitan, Nir 20 Opaksia, Nasian Wik Philadelphia, Nasida pindah huria tu HKBP Marsada Gunung Putri. Patuluhon Barita Habot Niroha, sada, nah di hari Rabu tanggal 2 April 2025, nunga jumolo marujung ngolu inata, Nyonya Tarihoran Nurlina Boru Tambunan, umur 81 tahun, sahalak ina ruas ni huriata, nir opat, nasian wik Antioquia, tu udean di hari Jumat tanggal 4 April 2025 di TPU Tapos Cimanggis. 2. Nah di hari Rabu tanggal 2 April 2025, nunga jumolo marujung ngolu inata Nyonya Sitorus Magdalena Boru Tambun, umur 88 tahun, ruas ni huriata, nir sada-sadasia, nasian wik Kolose, tu udean di hari Jumat tanggal 4 April 2025 di TPU Kampung Kandang. Paupaton Padidian Nabadia, di hari Minggu tanggal 10 April 2025 di Parmingguan Arian pukul 10, dung simpul jamita patupaon ni huriata do Padidian Nabadia. Tu akanatoras nanaing mamboan ianakona tu Padidioni, asaro marguru di hari Kamis tanggal 10 April 2025 pukul 10 WIB, maringanan di gereja huhut mamboan surat pengantar sian sintua wik, dohot akte lahir manang surat kenal lahir dakdanak nanaing tardidi. Palimahon maka tidakon hapor seaon. Di hari sadarion Minggu 6 April 2025 di Parmingguan Botari, maka tidakon hapor seaona do ma 2 halak naposo na barbaju. Paunotpon parture ni partikian tu parguru malua angkatan 2024-2025. Songononma parture ni partikian saha tu nama katidakon hapor seaon tu parguru malua reguler angkatan 2024-2025. Sada, ujian tulisan di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 masuk pukul 3 Botari saha tu pukul 5 Botari. 2. Ujian lisan di hari Sabtu tanggal 10 sia April 2025 masuk pukul sia manogot saha tu pukul 12 arian. Tolu, gladi bersih di hari Sabtu tanggal 26 April 2025. 4. Maka tidakon hapor seaon di Parmingguan Arian tanggal 27 April 2025 masuk pukul sia manogot. Domutusi di hari Minggu tanggal 27 April 2025 Parmingguan manogot dohot Parmingguan nidak danak sikola minggu masuk pukul 6 manogot. Papituhon pelean bulanan dohot iuran tu diakoni sosial huria. Di hari sadarion Minggu 6 April 2025 ima hari Minggu parjolo di bulan April. Tapasahat ma amplop pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial huria marhite kantong pelean. Pawaluhon kunjungan seksi sending Dewan Marturia. Domu tu parningotan ni ari hamamate ni Tuhan Yesus
di hari Selasa tanggal 15 April 2025, patupaon ni huriata do ulaon na badia, di bagas ni ruas ni huriata, nasoboi mandohoti parmingguon, siala ni parsahiton na ni haubasan ni seksi sending di Dewan Marturia ni huriata. Turuas na mangarade, asa di pasahat ma tu seksi sending, manang marhite sintuawik partangyangan. Pasiahon, manjakon dohot paborhaton pandita. Hombar tu surat keputusan ketetapan Eporus HKBP, taringot tu perpindahan ni amata Pandita Bornok B. Sihombing, STH, Pandita Fungsional HKBP Resort Depok, ditotopon huriata do parture ni ulaoni, ima sada di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 di parmingguan arian pukul 10 paborhaton manang martading hata amata Pandita Bornok P. Sihombing STH dohot keluarga dohot mangojakon amata Pandita Edwin Sihite STH dohot keluarga Nasian HKBP Menteng Jalan Bambu, Nagabe Pandita Fungsional di HKBP Resort Depok. Diuduti Ramatama Maringanan di Gedung Serbaguna Lantai Sada ni didohoton ni utusan ni ruas sian ganup wik pertangyangan dohot kategorial. 2. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 mangojakon amata Pandita Bornok P. Sihombing STH nagabe Pandita Resort di HKBP Sipange, Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias, Maringanan di HKBP Sipange. Tolu, di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 papungu pelean tujolo dohita marhite amplop tanda kasih tu amang Pandita Bornok P. Sihombing STH, songon tanda holong ni rohatta di Pakobasion Nasida di HKBP Depok Sada. Ima di tolu parmingguan pukul 7, pukul 10, dohot pukul 10 walu. 10, parture ni pertangyangan pasion di HKBP Depok Sada. Parture ni pertangyangan pasion di HKBP Depok Sada, boi ma idaota di warta cetak manang warta elektronik na pinarade ni huriata. Pinangido tuganup punguan kor na adong di daftar jadwal ibadah pasion asa mangarade laho patu begehon ende puji-pujian di pertangyangani. Pasapuluh sadahon, laporan rekap dana pembangunan, laporan rekap parhapengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon boima idaota marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton mauliate huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok-tok ripe dohot janji iman tu pembangunani marhite sintua wik pertangyangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganup ruas ni huriata boy marture pardalan ni pembangunani. Pas 12 on tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite weawik partangyangat tabi. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di goarna.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate muna. Dohot rohamuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Moliate makamang. Selama hari raya. Lalu hamuna berlibur. Moliate ma di Tuhatta. Nasa totong mangaramoti hita di nasa tiki. Alani tebigi ma hatani Tuhatta. Jamita di parminggota. Ima sian hatani debatana tersurat di Lukas 7 ayat 41 150. Hujaha ma dihita tapai huti ma di rohatta. Omma hatani Tuhatta. Dua do parsingiran ni sada halak si pa anak kokepeng. Utang ni nasada 500 rupiah. 50 do di nasada nari. Ala soada garar nasida di basa-basahon mai tuna sida duasa. Asa isi nasida tagamon nahumolong roa di ibana. Dia lusi si Simon ma parsi basa-basaan nagumodang ido anggo di rohaku. Jadi dia lusi ma ibana tikos do panibang mi. Dungi di depakkon ma parupuani los ninna mamadok si Simon. Atehe di ida rodo parupuanon rodo au tujabumon dang dilehok ko aik pamurian ni pattu. Alayang ko ibana ilu-ilu ni matana do dibahin manonui pattu. Jala diapusi dohot ubukna. Dang dium mahuau. Alayang ko ibana. Olat ni dungbongot tuson. Dang dipasohot mangumapatu. Dang dimiyahi houlukko. Alayang ko ibana. Dimiyahi do patu dohot miyak na husus. Dibahini hudok matuho. Nunga sesa dosana nagudangi. Ubahin gudang holong ni rohana. Alay anggo otik do di sesa, otik ma holong ni rohana. Laos didok ma tu parupuani, nunga sesa akadosami. Gabi didok akadongan na sa panganan ma sama nasida. Ise doon, ay do akadosa di sesa. Laos didok muse tu parupuani, hapor siyaw mido paluhoko, mardame mahomuli, ima sahatna. Amo kamanginan, guarni minggu ta ima minggu judika, luluhon ma'au oleh Jehovah. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, berilah keadilan kepadaku. Do keadilan tehe. Keadilan secara umum, secara sederhana adalah ketika diperlakukan sama, ninna. Diperlakukan sama, tidak memandang muka, dan menempatkan sesuatu di tempat yang sesungguhnya. Atarima didok keadilan. Lalu menurut kita apakah Tuhan adil? Waro pakilala munak kainang. Jujur maju hamu. Adil lo debata di rohamu. Tiki sadihari do dok kamu adil debata. Tiki taruli paso-paso. Tiki dapotan akan nadinggan. Tiki rohela na burju. Parumain na burju. Memang adil do Tuhan ninna. Lalu ketika kita merasa bersedih, kehilangan orang tua,
atau rugi di pertiga-tigaan, manang gagal di usaha, tapi nggak berjuhi tamar minggu, ngaruh pertanian, aktif di gereja. Adil lo debata di rohamu? Sementara orang lain kita lihat ada yang tidak pernah gereja, nih nak kadongan nih. Ali dah sukses geleng nak nih. Memorai bana. Kita tidak akan pernah merasakan keadilan Tuhan kalau sudut pandang kita atau kalau ukuran kita adalah ukuran dunia ini. Dak ya adil debata tadok. Molo portibio do suha-suha na dihita. Kalau ukuran kita hanya ukuran nasi diri sendiri menibay. Bayak kumba. La salah pehita dak ya tata jarang dia tempat ngasalau ninna. Molo na berjual na memang terdosa mau sibah ninna. Tapi orang sering kali bertahan dalam kesalahannya. Dia tahu dia berdosa. Dia tahu dia melakukan kejahatan, tapi demi keuntungannya, demi kepuasan pribadinya, ia melakukan kejahatan. Jala sehat ibadah. Ini na adil, mau di minggu tahun, luluhon ma'au ali Jehovah, berilah keadilan kepadaku ya Allah. Keadilan yang bagaimanakah? Nah jelas, kalau dia bersalah harus dihukum. Kalau dia berdosa harus mati. Kan itu peraturan. Jadi kita memang ikut dihukum do kita. Harus dihukum, tidak ada kita yang tidak berdosa. Di situ keadilannya dia bata. Keadilan Tuhan adalah karena ia akan menghukum kita. Karena kita sudah melakukan banyak kesalahan. Alai alannya asini rohani debata, uhum nanaing tuhitai, gabi dia pehom matu anak na Yesus Kristus. Hukuman itu, karena itu sudah dibuat aturannya oleh Tuhan, maka harus dijalankan. Manusia harus dihukum supaya adil. Hukum harus berjalan. Setiap kejahatan punya konsekuensi. Alaya lani holong ide bata, dia pehot tiba nama, dia pehot tu Yesus mauhum na tuhitai. Mardalan duhumi, mardalan. Iko mardalan dui. Ale gabi, dihonahon tu Kristus. Marhiti hama matenai. Disitulah keadilan Tuhan. Aturan hita dunia namate. Alai dia pehot tu ibana. Asa merdalan uhumi. Supaya hukum Allah yang mengatakan upah dosa adalah maut. Setiap kejahatan harus dibalas. Dan mendapatkan konsekuensinya. Dan itu memang harus berjalan. Dan sudah diterima oleh Kristus. Dosa kita telah diampuni, kejahatan kita sudah lunas dibayar. Molo di halak Yahudi dan sampai sekarang pun kita meresapi bahwa dosa itu adalah hutang. Tedeho di yang utang di dosaku nunga digarar Yesus ini nahita. Dibayar Tuhan semua hutang kita. Jadi dang alam mamora dongan hita dang mamora dope alam merlas niroha dongan hita dalam kesusahan gabi dohorot tadang adil debata. Itu hanya ukuran dari dunia ini. Tetapi ukuran Tuhan yang telah dilakukannya itulah keadilan yang sesungguhnya. Dang gabi dang berdalan uhumi alai uhum na aturat tuhita dihonahot tibana. Ima holong niri bata. Itulah kasih Kristus. Jalaido dipatuduhon di trupuk tahun. Di dalam teks yang kita baca tadi, Kristus ingin menunjukkan
betapa besar kasihnya kepada siapapun yang ingin berubah. Belgeni holong na manang natui si pena naing ro paubah roha dia holong ibana. Atik pe konsekuensinya dia yang akan menerima hukum itu. Jadi di dok dakin diterputai, kasih tong na diundang si Simon do, Yesus mangan. Si Simon ini adalah orang Farisi yang ketat dengan peraturan. Diundang mamangan. Dipiu Yesus. Tapi di na rak mangan ini sida, pitero masalah perempuan. Diterdumai mapak ni Yesus. Tumatangis. Manetehi ma iluna, dungi ditonui mapak ni Yesus ini. Dungi dilap iba nama marhiti ubukna. Dung dilap pakai ubukna dimiahi muse pakai miakna khusus. Lalu mereka yang melihat itu mengatakan, "Au napanuri rangon botonnya diisi." Perempuan non kira-kira seperti itu. Kenapa ini membiarkan perempuan ini mendekati dia? Jadi sebenarnya Simon ini bukan karena hormat kepada Yesus. Bukan karena tahu apa misi Yesus. Gola Fariseon umumnya mereka ingin melihat kesalahan, kekurangan di Yesus. Jadi tikiro perempuan ini tiki di jonoki Yesus dari dumai pak ni Yesus. Tapi tertubuh terus si Simon, godak panuri, godak tohon. Mandok Yesus. Tapi di foto Yesus na di rohanai. Di foto Yesus apa yang di dalam pikiran si Simon. Seperti Yesus juga tahu apa yang dalam pikiran kita sekarang amanginang. Di foto do ahana taula. Di foto do motivasi taruh tu gerejaon. Di foto do nan nyojarnya hadu hitau benaro. Nyojarni hamolation ni rohata tu Yesus do manang holan sekedar menjalankan ritus agama duhita. Sohon na pinatupan ni alak Parisei. Tuhan tahu apakah kita memang benar-benar rindu seperti perempuan ini yang mendekat kepada Yesus karena bersyukur, karena berterima kasih. Ai nga dipelua Yesus ibana. Dia sudah diampuni. Konon katanya perempuan ini adalah perempuan non-Yahudi. Sepertinya dia adalah orang Samaria. Dan dia patut orang memang diturpukan hal ahiban. Alih hal Samaria di mana nahya naing didangguri jolma. Nang didangguri hal Yahudi lapa matehon. Alih roh Yesus dipelua. Dangguri mainna. Alih manangi si hono semberdosa ipar jol madenggur dah. Dungi waktu itu kerumunan itu bubar karena memang mereka tahu bahwa mereka semua adalah berdosa. Tidak ada yang berani duluan melempar. Dungi di Yesus ma muli maho jalau nang bidak daya tim berdosa. Dugaan aladang dipatah orang sebetulnya itu idona naro ketika ini. Dia merasa bahwa dia sudah mendapatkan sesuatu yang luar biasa yang melebihi dari apapun. Ngadi sesa Yesus bedusana, dia tidak akan berakhir di dalam maut lagi, tetapi dia akan masuk ke dalam keselamatan. Yesus sendiri mendokon. Tu ibana bawa nunga, melua ibana. Alani doro ibana, di mai pak ni Yesus, dilap ilu ni mata anak nahona tu pak ni Yesus ini dilap pakai obukna dungi disapo ma pakai minyak na arga na khusus. Tanda syukurnya bahwa Tuhan telah memberikan keselamatan, telah mengampuni dosanya. Laku waktu aharun atapatupa kamangina. Apa kegerangan yang sudah kita tunjukkan kepada Yesus sebagai tanda syukur kita bahwa Kristus telah mengampuni dosa kita. Ikon uhumod dohita, ikon tuhamatean dohita,
Bahkan secara hukum Yahudi mungkin ada kita yang harus digantung, dilempar mati. Tetapi Kristus telah menerima semua hukuman itu ke dalam dirinya. Dia pehot tiba na sudi uhumani. Malua mahita, boh kita seorang merminggu. Dungi ahma, nata patu Yesus. Masakan lebih hebat perempuan pelacur ini daripada kita? Apa yang telah kita berikan, kita tunjukkan, kita lakukan kepada Kristus. Sebagai rasa syukur kita, Tuhan mau lihat mga na dibuat tobe utang ni dosaku. Hukuman yang kepadaku telah kau ambil. Terima kasih Tuhan. Aduh naung dilew kamu, akadongan nami parwik Judea, tabu naking kurmune. Aka manginang, mau lihatin mak, dia puji-pujian muna. Harus ada sesuatu yang kita persembahkan kepada Tuhan sebagai tanda bahwa memang kita sungguh-sungguh bersyukur. Jadi di do Yesus mamuse naking dison ala di boto Yesus doa hana di rohani si Simoni. Dungi di do Yesus ma perumpamani di dok kemanaking ima na di ayat 40 sade dua do persingiran ni sada halak si panak kepeng na sada marutang 500. Yang satu lagi marutang 50. Kira-kira 10 kali lipat. So nodon lakinya nih, mereka sering menggambarkan bahwa dosa itu adalah hutang. Ali digambar sama songon, kepeng rupanya. Ala i di ngulut si gano pari. Jadi sudah kita berdosa. Ada orang yang berdosa 500, yang dosanya banyak, mungkin sebagian ada kita yang dosanya banyak. Tapi ada kita mungkin yang merasa seperti orang Parisi ini, dosa aku kan cuma sedikit. Aku kan orang benar, Nina, 50 dosa. Ala isi mahita pardosa na utusan ini manang pardosa si sautiki. Apakah kita bisa menghapus dosa kita? Apakah kita bisa membayarnya kepada Tuhan? Bodoh tak bayari. Dan harus kita nabu membayari. Molo tarajumi pesiotik dosa kita. Ketong doh hona tu paruhuman. Molo tarajumi hita perdosa na gudang. Tong doh hona tu paruhuman. Molo diri tetap pangasahon. Jika ada kita datuk membayar utangi seperti peminjam uang 50 dan 500 tadi. So ini mahita mardosa dia dopan di debata. Isi mahita kamang nobal gedusana. Dok majo. Dok majo di roham. Dosa ni siya no balga. Manang dohono mo ma. Dosaku Tuhan teramat besar. Biasanya orang yang sungguh-sungguh datang kepada Tuhan, dia akan merasa bahwa dosanya teramat besar. Belgedu dosaku Tuhan. Orang nomor gebu sudah utodong aku. Orang ngerumpi pahata-hata dongan. Orang melukai perasaan ni dongan. Egois dan lain sebagainya. Memang saya tidak membunuh. Memang saya tidak mencuri. Memang saya tidak pernah merampas. Tapi aku adalah pendosa yang besar. Atau sebaliknya kita merasa, Tuhan aku kan gak berdosa. Kalau sangotik kita baru. Seorang dosa kutuhonin na. Gue dosa di batu jol, baru nak pola buka itu. Ale pabahinata tu jol adalah dosa kita kepada Tuhan. Itu nak hidup pamani Yesus. Roma perhepengi. Siapa pemiliknya? Dia adalah Tuhan. Karena dosa kita adalah terhadap Tuhan. Karena tidak ada yang bisa membayar dosanya. Dilunasi mak. Tuh ya mak. Ngahu garar be utang mi. Ngahu lunasi be nin. Unak pala garar be nin. Anggo persingir na di tanora dahang songon itu. Bah, bunga berbunga doda. Bilang ngaci dah. Ini do kan?
Tolong maju dang arong be ngahu gadi hon sudiin. Bah, barang arong bah. Kau tiki mamijap po ba? Bunga berbunga ini. 1 juta hiadu dipinjam bolu kayak bisa 100 juta kebayaran na. Allah yang gue bata, kita semua berhutang dosa kepada Tuhan, tetapi Tuhan mengatakan dosamu telah diampuni. Allah ini Allah merasa parupuanon dosa na jorbut. Mungkin dia merayu suami temannya, mungkin dia menjadi pelakor, mungkin dia menerima suami temannya bertamu di rumahnya. Dia merasa dosanya teramat banyak. HP dosa na belgaipe nunga diampuni Yesus. Ala nido roi bana. Diumay mapak ni Yesus. Ditonui mapak ni Yesus marhite iluna. Bukan air mata buaya ya. Memang dia sungguh-sungguh sangat merasapi betapa besarnya kasih Tuhan sehingga air matanya selalu mengalir. Dihilalay ba na do, balgani holong ni debata, nang manesa dosa na alanido say roi luna. Rodi lutta molo martangiang kasih sandi dosa kamangina. Sebagian arong do tiki ngadi ulu paragedda tatopoti madosa ten, nali silala marhusin makatata halakin dua. Ayo Orang berkata-kata, dia nggak merasa bahwa dia harus meminta pengampunan dosa. Manang ketika dia buka-buka gadget dia. Atau bahkan ada yang menerima telepon. Halo Nina, lagi di gereja Nina. Baru foto mana diri ini putih, dikirim. Pas nomor tangiang ini. Anggu kita nasongoni, tangadong kan. Dah ngadong ah. Mulutong ngadong pe tangkap nasorong me. Ketika kita mengaku dosa kita ke hadapan Tuhan, harusnya kita gemetar, harusnya kita menangis. Kenapa harus menangis? Karena dosa kita yang banyak itu ternyata sudah diampuni oleh Tuhan. Alani ikon hamula tehonot tetudu pendiri bata. Songon nabi dan di parupuan ini son. Jadi suku Yesus mah ise nasida tagamon nahumolong roha di ibana inna Yesus dungi dalu sisi Simon ma parsi basa-basaan nagumudangido anggo di rohakku inna si Simon tikosdo panibang mi. Jadi kalau kita merasa bahwa dosa kita itu sudah sangat banyak, tetapi Tuhan telah mengampuni kita, maka seharusnya kita melakukan kasih cinta yang lebih banyak kepada Yesus. Kung gumudang mahamonatan ni rohata tu Yesus, mulai atin madiho Tuhan. Memang mengalami kegagalan doa lanak kanasing. Alay, nobel gay di patupahodo dia. Di sesahodo dosaku, di toguhodo atu haluaon. Ayang go pertibio tinggal do sudeon. Alay di buwak kodo, di paradehodo dia inganan. Ala nung ngadoho tao malua di baik ko. Kau ni itong hamulatian di rohata. Unang maretong-etong holan heping. Ay, ang dangadong seminggo songon na ngirido pamben di Tuhanon. O tikir rezeki. Unak songon itu perhitungan. Itu hanya hitung-hitungan dunia. Dan Tuhan tidak pernah adil kalau cara menghitung kita, cara melihat kita seperti itu. Tetapi lihatlah apa yang Tuhan lakukan kepada kita, seperti yang Tuhan lakukan kepada perempuan ini. Anggo si Simonon, halak Parisian merasa mana dia adalah orang benar. Perempuan ini tidak layak datang ke sini. Ini kan kumpulan orang-orang benar ini, Indah Rohana. Napanurirang si Jesus on, boton nyod di si perempuan Itu di rohana. Dia sibuk menghakimi. Ketika Yesus mengampuni. Tetapi dia sibuk menghakimi. So ini sifat taka manginang. Kita sibuk memperbandingkan diri kita dengan orang lain. Buru juda piau sih nih. Manang? Kita bu marminggu inna naburu cuma tokadongan na dilapo manang na lalak di jebu. Perjulo mahamu
Sonara burju hamu sini ba, anggota dari sudi. Hau bo sudah kapar minggu, dango burju sih nau indah muse. Sudah dia tidak mau datang bertemu dengan Yesus, dia pula yang menghakimi orang lain. Jadi yang gubur-gubur dan diundang si Simon ibana, dan diundang Yesus ibana, alai dilului. Begitu tahu dia Yesus ada di sana, maka dia datang ke sana. Itu pangalahonnya na porseya. Tabo todo di dia hita. Pajupang do debata secara formal. Dang nama do dang jumpa kita do debata di jebu. Ali di tonau debatado setiap hari papituhoni. Ikon parpung hita pasang apa debata di bagas jorona. Iru na tapatu pajala iru na taulahon. Bandar rohita marminggu. Dungi Yesus memperbandingkan, Yesus ingin membongkar pola pikir dari Simon ini. Seperti pola pikir kita juga mungkin. Mungkin soalnya itu kita sama si Simonon. Merasa diri kita lebih benar dari orang lain. Tetapi tindakan kita tidak ada. Alani diperbandingkan Yesus mah, perempuan itu si Simon. Perempuan yang sangat hina menurut Simon ini dibela oleh Yesus. Diluluhon. Mulai dua minggu tadi diberi keadilan oleh Yesus. Nina Yesus mah rodo waktu jabumon dang dilihat koait pamurian di patu indah ibana indah Yesus tu si Simon. Asih boto hojo si perempuan non narhani Yesus. Rodo atu jabumon kau mengundang aku. Aledang dilihat kau pamurian di patu. Itu biasa tradisi orang Yahudi untuk menghormati tamu, maka harus disediakan air di depan dan kain lap. Itu mulai menyambut tamu. Aledang di patu pasti Simon ini dia anggap remeh kepada Yesus. Ibadah badak ini hodok di awal nih. Mungkin dia sedang mencari-cari kesalahan Yesus. Rodo atau jabumon dang dilihoko ay pamurian di patu. Alai yang go ibana ilu-ilu ni mata nado dibahin manonui patu. Jala dia pusi do obuna. Dang dium mahoau inda Yesus tu si Simon. Alai yang go ibana olat nidung bongot tu son dang dipasohot mengumba patu. Dang dimiahi ho ulukku. Inda Yesus tu si Simon. Alayang ko ibana, dimiyahi do patu dohot miyak na khusus. Lalu siapakah yang menurutmu, hai Simon, orang yang benar, orang yang diampuni? Kira-kira itu yang mau Yesus katakan. Kau yang merasa benar, tetapi tidak melakukan apapun. Sementara dia yang menyadari dirinya adalah pendosa, dia datang dengan penuh cinta, penuh kasih, dan mensyukuri pengampunan itu melalui tindakannya. Di bahini hudok matuho nung ngase sa dosa na nagudangi. Ubahin gudang holong ni rohana. Karena ia telah melakukan banyak kejahatan, dosa, dan Tuhan telah mengampuninya, maka ia juga menunjukkan respon, ucapan syukur. Haamolateon ni rohana di patuduhon marhite, na diumay pak ni Yesus, dimiyahi, dilapdo obuna. Itu adalah gambaran tindakan kolong ni roha na di patupaybana. Alani dia muak kamanginang dakya memang dipaksahod tuhatta mananga HP ulahonotta. Alay dito nahod do ikon pilit mahanguluan ulahong manasitong. Alay mo losolo ito mangulahod dakya dipaksa ya udah.
Tapi kamu terimalah konsekuensi dari apa pilihanmu. Jalo ma'uhum. Ala niyaka hajahatum. Ninna dibata. Ala nido benar. Dan adong bejol masa sitong na di awalnya itu tidak ada lagi manusia yang layak di hadapan Tuhan. Semua telah berdosa, semua harus kena hukum. Allah dia peho Jesus ma uhuman itu ibana. Atong noang dia mau liatin ni rohatta tu Jesus. Aduh nang tapatupa, jangan-jangan kita tidak melakukan apapun seperti Simon ini, tetapi kita sudah merasa bahwa kita melakukan banyak hal. Jangan-jangan kita justru menghalangi orang datang kepada Kristus karena kita merasa bahwa hanya kita yang layak di hadapan Kristus. Jangan-jangan kita bahkan justru menjadi penghambat bertumbuhnya kerajaan Allah. Ay gudang akka naung taulahon nama baik tertutup haporsian di jolma. Songon na niulahon ni si Simon. Simon keberatan. Tidak boleh yang pedagang seperti ini tidak boleh datang ke sini. Ay di jamu kopi kada burju di son. Hirai do pikiran si Simon. Tetapi Yesus justru membuka ruang yang besar. Daripada di ibadah do inganan na lubang dia kajolma perdosa yang menurut orang tidak layak, tetapi menurut Yesus dia perlu diampuni supaya ia juga ikut, supaya ia juga bertobat. Asam berhamu bau ni bana. Tidak Yesus dang roau tuaka nahipas. Tuaka namar sahid do. Aku datang justru untuk orang-orang yang berdosa. Maka dia memberikan ruang kepada siapapun yang datang ke perdosa dan yang roh manopoti dosana dijakun Yesus seluna. Dijakun Yesus do perdosa. Tedehode. Aleolo hita lupa bahwa hita pe berdosa sehingga dangta hilalaho rupani buhado balgani holong di Yesus. Akamanginang. Saya selalu mengatakan bahwa Tuhan selalu beri kesempatan kepada kita untuk datang, untuk menunjukkan ucapan syukur kita kepada Tuhan atas kemurahannya, atas pengampunan dosa, atas pemeliharaannya. Tuhan selalu buka kesempatan bagi kita. Di leon peluang dan kesempatan asa adong di hita dan lau petuduhon mau lihatin ni rohatta tu debata. Marhita kaulau di huria. Mau di gereja tahun, apalah bang-bang nuang peluangi. Ayo belga gudang program ni huriatta. Lumobi program pembangunan gereja kita. Lalu rumah hitat tong. Tapa tuduhom ma. Nang tatangyakot tu debata. Bata patuduh ma partisipasi ta. Unang ako kita na mga beti. Unang ako kita mandakon ay puasa. Unang inahita be. Orang beriman tidak seperti itu. Harus berani dan melangkah. Harus menunjukkan ungkapan syukur kita kepada Tuhan dengan cara apapun. Jala sono dok nekani di patuduh de batado gudang aka kesempatan di kita la patuduh ni. Sono dok koda dari minggu komparsa dani roha do hita asa taulahun asa terpatu pahita bangulahuni dengan dang holan ulaun ni panitia pembangunan ni. Justru itu sekarang diperhadapkan oleh Tuhan kepada kita semua. Tapatuduhon ba mau liatin ni rohata songon na pinatuduhon ni parupuanon. Tapasanga madibata marhite. Aka ulaw dito nga tonga ni huria. Ay nung nga disesa dibata dosatta. Nung nga diukap dihita banua gijang. Jadi di dok Jesus tu parupuan ni naking songono.
Hapor seon mido palua hokko mardame mahomuli. Wasa didok Yesus mardame mahomuli. Karena orang berhutang sama dengan orang yang berdosa. Molo najulu, molo parutang. Ibarat na 100 utang na. Sebetulnya dong doartana 500. Jebuna. Ido dan idok ni Yesus mardame mahomuli. Langsung onido di patupa Yesus tu kita. Yesus membebaskan kita dari semua hutang dosa kita. Munga di sesabe dosa ta. Mardame mahita muliin. Lakukanlah pesan-pesan atau di tengah-tengah di keluarga. Mari kita melakukan setiap hal yang mendatangkan kemuliaan bagi Tuhan. Dengan penuh rasa hormat, tunduk di hadapan Tuhan. Seperti yang dilakukan oleh perempuan ini. Unang adong kita na merasa dang perlu kita maruduk ni roha di hadapan di debata. Ido naikon ulah honota amang inang didok debata di bagasan tikyon. Di pargogo itu hatta mahita makanguluhoni. Mari kita kembali dari rumah Tuhan ini dengan penuh syukur atas keselamatan yang telah Tuhan berikan kepada kita. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan nunga di patol hasso hatam Tuhami. Tadan ni holongmu Tuhan na manugunugu hami. Na paingotok kami di haluaon naong pinatupam, di hasisaan ni dosa naong binasabasahom. Songon na pinatupam, to sa halak parupuan. Asin marohamal ni Tuhan, urupi jala pergugoy mahami makanguluhon hatam, mangulahon ni di ngulo nami si ganupari. Ale Jehovah Tuhan nami, urupi mahami, dinalaw pasangapok ko, mangulahon akaulahon di tonga-tonga ni Huriam. Asa si Pardot kami terlibat aktif di sudi akka kegiatan na tao pasangapok ko. Moliati madiho Tuhan. Iramotiho kami na sa minggon ng kakeluarga nami. Asimaroham laos holong mo pangatoyon bersikolan. Sudi siya namin satu na magudang tahe. Oh, ali Tuhan, namakaol na sida. Jalaho na mga ramoti. Paso-paso hami Tuhan. Lumobi, urupi hami kanatoras, lao maramemeho na kanauli. Tuwa kaya nakunami. Patupaho na kanadinggan, songon nanidok ni hatam. Asaw pasangap pami, holi Tuhan, siyan nasa gugo nami. Marhite, siyan akan naong nilihom Tuhami. Wili kau kami todo pamutuhan na kaya nakon nami nang magudang nang tiki na mahasohotan alay dang jupang do piak kasiro kami todi. Say pajupak ko mayali Tuhan. Patuduhon jalalehom may ka anak do boru nami. Huriam. Ikokoro na marsangap. Urupi mahami nang ditonga-tonga ni program pembangunan ni Huriam. Saya patuk gugu ng si patupan namin. Alani paso-paso sude akar ruas mo na le Tuhan. Sa adong patupaw na sida, law manupahi akaw law di tonga-tonga ni Hurian. Lehod di hami hahipason. Tugu hami tu japalan na lomak. Asayo patupahami le Tuhan law pasangapuk ko. Moliatin madiho. Paso-paso makaparhaladom na marmahanya kabiru-biru. Cara ramoti sudia kabiru-biru makaruasmi. Sesa Tuhan, aka pangalasyon namin ang dosa namin, asiroham. Sa jalo mahami na martangiang di bagasan Jesus Tuhan namin. Amen. Tapasa mapiliata, buat mahita maredde.
Tatangya kumapiliata martangyang mahita. Alede bata amanami nadi banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami ma siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asa para siyang hami pilihan non pati pulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banwa gijang, sa pinarbadiya magwaram mo, sa ro maharajaon mo, sa isaut malamon ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, sa sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, desodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaur hon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, mari kita salutna.